Hola, buenas tardes amigos del YouTube. Aquí tenemos un video más para el canal, un video corto nada más, para darle como la solución a un problema que tenía yo con un refrigerador de la marca Mave. Este refri me reportó el cliente que hacía ruido extraño, entonces súper fácil. Esta falla lo ocasionó lo que es el ventilador. Por alguna razón el ventilador se aflojó el aspa y empezó a rozar con el plástico que es la tapa donde va el evaporador, ¿no? Es esta parte. Entonces yo ahorita acabo de quitar lo que es el ventilador y nada más, súper fácil, engrasé lo que es el ventilador y moví un poco el aspa hacia atrás, ¿no? Para que dejara de rozar. Entonces ya estaba, el aspa estaba hasta enfrente, ahí si pueden ver. La parte del aspa ya se ve algo media rayada, ¿no? Media rotita de las puntas porque estaba golpeando con la parte del plástico. Este es un problema que en cuestión de 5 minutos ya lo resolví. Es un problema que como técnico pues te ganas 250, 300 pesos, depende lo lejos del servicio. Entonces es algo fácil. Y como personas, clientes que les gusta hacer las cosas ellos solo, igual lo pueden hacer nada más con la ayuda de un desarmador. Puedes quitar estos dos tornillos de esta parte y ustedes mismos pueden desconectar primero el equipo, claro, y desconectar estos cables luego del ventilador y pueden jalar esta parte plástica. Entonces ustedes mismos pueden reparar este problema. Entonces si se quieren ahorrar unos pesitos ahí, pues viendo estos videos, tutoriales, ustedes lo pueden hacer sin problema. O sea, es un problema que nada más estaba haciendo un ruido extraño, pero sí era molesto para el cliente porque pues ves algo que está rozando y está pegando, entonces sí es molestoso, ¿no? Entonces igual se puede dañar igual el ventilador o el aspa. Entonces ahorita ya resolvimos este problema. Aquí, como ya estamos aquí encaminados en este tema, tengo un video en el canal donde checo una tarjeta que es Mave. Pues este tipo de refrigerador trae esta tarjeta Mave. Yo les enseñaba ahí cómo se podía checarlo, ¿no? La tarjeta. Yo les comento cómo se puentea. Aquí la tarjeta tiene dos tornillos, un tornillo que va en esta parte de aquí y el otro tornillo que va en esta parte. A ver si lo pueden ver. Quitan el foco, jalan el plástico y le hacen la prueba a la tarjeta para checar lo que es el sistema de deshielo. Este es el sensor bimetálico que siempre se daña y igual la tarjeta igual a veces se tiende a dañar. Con ese problema que tenemos en ese video que tenemos en el canal, ustedes pueden reparar solo este problema cambiando este sensor. Este sensor no tiene ciencia cambiarlo, se corta aquí de este lado con tu pinza de corte, pinza eléctrica, corta de este lado, quita ese sensor con cuidado porque esta parte es de aluminio y vas a la ferretería, a la refaccionaria, compras otro sensor bimetálico de la marca Mave, lo cambias, lo encintas y listo, asunto resuelto. Ahí en ese video ya les expliqué cómo se puede checar ese sensor. Pero yo ahorita si hago la prueba de la tarjeta, como no hay hielo aquí en esta parte de la tubería, el sensor me va a mentir. Si hubiera hielo hasta aquí, entonces el sensor me tiene que dar que entre la resistencia si le hago la prueba a la tarjeta, porque el sensor ya tiene hielo. Se activa nada más con el hielo. Entonces ahí en ese video yo les explico cómo se puede checar y súper fácil. Si la tarjeta está bien y ya se manda la señal para acá, entonces el sensor que no sirve, toda esta parte se llena de hielo. La causa cómo es el diagnóstico de este refrigerador es que no te enfría aquí o no enfría abajo. Es siempre el cliente, no, mi refri no enfría abajo, no me está conservando los alimentos o no me está haciendo hielo. ¿Por qué? Porque ya el ventilador ya se llenó de hielo, ya no hace un flujo de aire, ¿no? Entonces ese es un problema súper fácil. Cambiando este sensor se ahorran ustedes de 400 a 450 pesos, depende del técnico, depende cada ciudad igual. Yo aquí les hablo de la parte de Chiapas y es lo que se cobra por acá, pero imagínense en otros estados
se debe cobrar un poco más. Entonces, cada estado va cambiando precios. Entonces, ustedes pueden resolver ese problema. Ahorita tenemos, quiere decir que ya mi refri está trabajando un rato, tiene hielo, entonces tiene la escarcha adecuada que hace que indica que el refrigerador está trabajando correctamente. Si este hielo fuera espeso y no se mirara ni la tubería, entonces este refri tiene un problema de deshielo, sería el sensor, tarjeta o resistencia. Solo son 3 detalles, o ventilador que no sirve. Igual si el ventilador no gira, se dan cuenta porque pues aquí encuentran todo que no está tirando aire el ventilador en este tipo de refrigerador Mave. Entonces si no tira aire, quitas este ventilador, le meto voltaje directo aquí. Ahorita como ya está libre, si no activa con el voltaje directo, entonces este ventilador no sirve. Entonces puedes checarlo con tu multímetro en escala de ohm, pero si no tiene multímetro, metiéndole voltajes neutro y línea, si no prende, entonces quiere decir que ese ventilador no sirve. Igual es una causa, es ventilador, que hay que checar ventilador, bimetálico y tarjeta y resistencia. Igual se checa en escala de ohm, o le pueden meter, igual se quita, le pueden meter voltaje directo y tiene que ponerse caliente al rojo vivo esa resistencia. Entonces es un problema muy sencillo, fácil de ahorrarse unos pesos si las personas quieren realizar el trabajo en casa. Entonces, o técnicos que estén igual aprendiendo, igual son trucos que te ahorra. En cuestión de este video lo ves y te vas a ganar dinero después súper fácil. Entonces, si están en este rubro, entonces pueden ver tics y nada más ver cómo se realiza esos tipos de trabajos. No se olvide compartir, darle like y suscribirse. Seguiré yo compartiendo videos de refrigeradores, dando tics, fallas que tiene. Ahorita este problema nada más era el aspa, y con este detallito yo me gané ahorita 2.50 en cuestión de 4 minutos o 3 minutos. O sea, no me tomó nada de tiempo quitar esto y reparar esto. Entonces, súper fácil, detallado. Entonces, cualquier cosa estamos ahí, pueden comentarme en los comentarios. No se olvide suscribirse y darle like. Compartan el video, amigos. Bendiciones a todos.